Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic amit dë. Ka ye wɔ bɛ̈n tuŋ dë. Aywa, kɔc kääc wɔ nïm tënë. Ë jɔ wɔ leec Eldoret area. Kërtho Bɛ̈nydït. Bungoma, Kitale, Kapenguria, ku jɔl a Lighthouse. Kërtho Bɛ̈nydït. Yen du raan de gup gäi, yɔŋ ë diɛɛr ke guɔ kën diɛɛr. Yen ë clip ka kën yök, ku ka ca jɔl bɛ̈n man tuɔi thïn. Kërtho Bɛ̈nydït. Ë lɔ wɛ̈t ka cï ke mek, thiɛɛi Nhialic pïïr.